Oke guys, selamat jumpa kita di sore hari ini. Kita saat ini lagi ada di Sporting Market, ya, Bandung, Lembang. Di sini saya akan mengutarakan tentang penyakit yang saya cerita, itu penyakit batuk. Nah, saya batuk sudah lama nih. Udah berapa? 3 bulan lamanya batuk saya. Padahal saya sudah banyak yang melarang, kamu jangan merokok, tapi masih merokok. Tapi dalam hati saya, di dalam hati saya melawan. Masa sih merokok bisa menimbulkan batuk, sedangkan yang nggak ngerokok aja bisa batuk gitu. Jadi saya berpikir setiap hari, siang, sore, pagi, malam, apa obatnya bisa menyembuhkan saya batuk. Ternyata guys, batuk itu gampang, mudah sekali obat. Setiap pagi minum air putih hangat segelas kecil, nggak usah yang terlalu besar, kecil aja. Itu harus rutin setiap hari, setiap pagi, ya setiap hari dan pagi hari gitu. Itu minum 1 gelas sekarang. Alhamdulillah, tetap rokok saya masih berjalan lancar, ya. Batuk pun sudah menghilang secara bertahap, pelan-pelan. Itulah akibat apa? Saya minum air putih hangat. Nah, maka saya akan menghimbau nih pada rekan, ya, pada rekan-rekan, kalau ada yang batuk, silakan coba Anda minum air putih setiap pagi, putih hangat ya. Itu rutin setiap pagi minum air putih. Insya Allah sembuh. Tidak rokok ini bukan apa namanya ya, kita merokok jadi batuk, bukan ya. Rokok itu juga bukan menyebabkan kita batuk, enggak. Batuk karena memang sudah dasar kita mau ada penyakit batuk gitu. Udahlah, saya nggak panjang bicara. Air putih hangat setiap pagi. Oke guys, insya Allah batuk sembuh.